Halo, assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya Dewi Budi. Hari ini saya mau sharing cara membuat obat batuk tradisional. Bahannya hanya 3 saja ya guys. Untuk bahan utamanya di sini ada 1 buah jeruk nipis, kecap manis atau mereknya apa aja ya. Di sini saya pakai kecap bango dan garam. Hanya 3 bahan ini saja ya. Oke, langkah selanjutnya jeruknya kita belah menjadi 2 bagian. Terus kita siapkan lidi. Kita tusuk seperti ini ya, seperti sate ya. Nah, seperti ini. Lalu kita bakar. Kita bakar sampai layu ya, guys. Kita bakar sampai layu. Ini saya pakai api kecil biar enggak gosong. Ini lagi dibakar, kita masukkan garam. Masukkan garam secukupnya saja. Nah, seperti ini ya. Ini garamnya kita ratakan. Nah, itu udah layu ya. Kita matikan apinya. Ini jeruk nipis yang sudah dibakar tadi ya. Yang sudah dikasih garam juga, kita peras. Oke, kalau sudah kita tambahkan kecap secukupnya. Kita aduk sampai tercampur rata ya. Jadi ini udah tercampur ya, garam, kecap, dan jeruk nipis. Oke, ini udah siap untuk dikonsumsi ya. Insya Allah kalau udah minum ini, batuknya yang membandel bisa sembuh. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.